Bok ni Nyuuth ɛ jɛn bok in guut kɛ Baibol. Ce̱tkɛ min tuk cäk ɣɔaa ɛ jɛn tuk Baibol ɛ. Jɔɔcɛ ɛn ɣöö Nyuuth ɛ jɛn bok in guut kɛ jɛ. Ɛ cäŋ ni mëë gɔ̱a̱rkɛ bɔŋ da̱ŋ rɛw ɛ ti kɛ gua̱th ti gööl. Mɛt ruac in ca lat rɛydiɛn. Tuk cäk ɣɔaa gɔ̱a̱r jɛ Muthɛ ɛ ŋot ruɔ̱n 140 BC kiɛ ŋot ka̱n Yecu ni dap. Nyuuth gɔ̱a̱rɛ Jɔ̱ɔ̱n ɛ ŋot ruɔ̱n 100 AD kɛ kɔr kä mëë ci Yecu cɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Mi ci wee guic ɛ kamdiɛn te kamdiɛn kɛ run ti 150. Duŋdu ɛ mi ci kɛ guic kɛn bɔŋ da̱ŋ rɛw ti dee jɛ jiäk rɛydiɛn ɣöö mɛtkiɛn kɛ dup ti ŋuan ti gööl. Canɛ dup da̱ŋ bärɔw canɛ kɛ mɛn guic ti nyuɔth jɛ ɣöö Nyuuth ɛ jɛn bok in guut kɛ Baibol kɛ thuɔ̱k. Duɔ̱ɔ̱p in nhiamdiɛn, tuk cäk ɣɔaa tuɔk yɛ kɛ cäk nhial kɛnɛ piny. Di yɛ jiäkä tuk cäk ɣɔaa cio̱kä 1 kä bäth 1. Nyuuth guutdɛ kɛ thuɔ̱k nhial kɛnɛ piny te ti tɛmɛ kɛnɛ ben nhial kɛnɛ piny mi pay cak. Kä Nyuuth cio̱kä 21 kä bäth 1. Mi rɛwdɛ, tuk cäk ɣɔaa tuɔɔk rɔɔdɛ kɛ jiath teekä mi te dɛr kakä Eden. Kä tuk cio̱kä 2 kä bäth 9. Kä cua raan cua tuk rɛy kakä kɛ ɣöö cɛ jiath teekä cɛ bi cam. Di ruac ɛmɔ di yɛ jiäkä tuk cäk ɣɔaa cio̱kä 3 kä bäth 22 wä kä 24. Wanɛ mɛ kä Nyuuth cɛ ruac kɛ gua̱a̱th mi ba raan nhök mi̱eth jiath teekä thi̱n. Kä Nyuuth cio̱kä 22 kä bäth 2 kɛnɛ bäth 14. Min diɔ̱ɔ̱kdiɛn, tuk cäk ɣɔaa cɛ ruac kɛ tuk li̱eth kɛ rɔɔdɛ. Kä tuk cio̱kä 2 kä bäth 17. Kä Nyuuth ca ruac lat kɛ ta̱a̱n ba lia̱a̱ ba jɛ woc kɛ jɛ. Kä Nyuuth cio̱kä 21 kä bäth 4. Duɔ̱ɔ̱p in ŋuandiɛn, tuk cäk ɣɔaa cɛ kɔn la̱t met Cɛytan kɛ raan kɛnɛ ka̱a̱cnikɛ. Di ruac ɛmɔ di yɛ jiäkä tuk cäk ɣɔaa cio̱kä 3 kä bäth 1 wä kä 4. Nyuuth guutdɛ kɛ thuɔ̱k mɛɛrɛ gua̱n jiäkni. Ca ruac ɛmɔ lat kä Nyuuth cio̱kä 22 kä bäth 1 wä kä 3. Duɔ̱ɔ̱p in dhiecdiɛn, tuk cäk ɣɔaa cɛ kɔn la̱t ta̱a̱ i̱ wuɔckɛ ni kuäär Kuɔth kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Nyuuth lätdɛ kɔn ta̱a̱n ba kuäär Kuɔth ba luɔc thi̱n kɛ jɛ. Kä tuk cäk ɣɔaa cio̱kä 11 kɛnɛ cio̱kä 12 ca ta̱a̱ i̱ tuɔɔk kuäär raan kɛ rɔɔdɛ ca lat thi̱n. Kä Nyuuth ca kɔn la̱t ta̱a̱ in bi kuäär raan bɛ pɛn kɛ jɛ kɛnɛ däkdɛ. So kä tuk cäk ɣɔaa cio̱kä 11 kɛnɛ 12 cɛ ruac kɛ kui̱ wutni da̱ŋ rɛw. Kä cio̱kä 11 cɛ ruac kɛ kui̱ wut mi cɔal i̱ Nimrod. Ɛ jɛn wut ëëdan ëë yiëth kuäär Babilɔn piny mi luɔ̱n i̱ kumɛ ran. Kä Nyuuth cio̱kä 18 kä bäth 2 ca dak Babilɔn ca lat thi̱n. Kä tuk cäk ɣɔaa cio̱kä 12 ca wut dɔ̱diɛn ca lat mi ci ben raar kä Babilɔn, wut ɛmɔ cɔal kɛ ciötdɛ Abraham. Kä tuk cäk ɣɔaa cio̱kä 12 kä bäth 1 kɛnɛ 4, cu Abraham cuɛ jiɛɛn kä Babilɔn cuɛ muun dɔ̱diɛn. Mi cuɛ wä cieŋ thi̱n ala juɔ̱r lipɛ ni wec mi ca tɛth kä ca rialikä ɛ Kuoth. Di ruac ɛmɔ jɛ kä Ibru cio̱kä 11 kä bäth 10 kɛnɛ 13. Nyuuth guurɛ kɛ dak Babilɔn. Jɛn ruec ëëdan ëë tuɔɔk kɛ Nimrod ni luaak Babɛl in bäär. Kä Nyuuth cio̱kä 21 kä bäth 1 wä kä 2 ca ruac lat kɛ kui̱ ben wec Jerusalem in pay cak, jɛn wec in ca tɛth ɛ Kuoth. Duɔ̱ɔ̱p in bäkɛliɛn, kä tuk cäk ɣɔaa cio̱kä 12 ca Abraham ca la̱t ɣöö bɛ jiɛɛn wecdiɛn kä bɛ ɣɔ̱ ro̱o̱l dɔ̱diɛn mi bi Kuoth ɛ ka̱m jɛ. Kä Ibru cio̱kä 11 bäth 9 wä kä 16 ca jɛ lat ɛn ɣöö Abraham kɛ Isaac kɛ Jacob wa cukɛ li̱w ɛ ka̱n mëë ca lat ka̱n ɛ jek. Duŋdu ɣöö cukɛ li̱w ɛ guɛckɛ ni wec ëëdan ëë ci Kuoth ɛ lar ɛ bɛ nööŋ. Kä Nyuuth ca ruac ëë ci Kuoth ɛ la̱t Abraham ca jakä thuɔ̱k thi̱n kɛ ɣöö bi wec Jerusalem in ta̱th kɛ nhial bɛ ben piny. Duɔ̱ɔ̱p in bärɔwdiɛn, Nyuuth cɛ ruac kɛ tuk la̱a̱mni kɛ rɔ̱ɔ̱diɛn. Tuk cäk ɣɔaa min cɛ ruac kɛ ta̱a̱n tuɔɔk la̱a̱mni diaal rɔ̱ɔ̱diɛn kɛ jɛ. Kä Nyuuth cɛ ruac kɛ wuɔc la̱a̱mni diaal. Kä tuk cio̱kä 3 kɛ kɔr kä mëë ci Adam kɛnɛ Iv duer cua mun cua lam kɛ kui̱diɛn, ni yɛ jiäkä cio̱kä 3 kä bɛth 17 wä kä 19. Kä tuk cio̱kä 4 cua kɛn lam kɛ kɔr kä mëë cɛ däman Abel cɛ näk, ni yɛ jiäkä cio̱kä 4 kä bɛth 11 wä kä 12. Kä tuk cio̱kä 9 Cua kɛn nɛɛn cua lam kɛ mëë cɛ gua̱ndɔɔŋnɛ ni Nowa cɛ guic Juudä. Kɛ ciök 9 kɛ bɛth 25. Kɛ guut buɔ̱ŋ ni nyuuth ca lat ɛn ɣöö bɛ thil lam kiɛ bit mi bi te thi̱n. Diɛ jek ɛ Nyuuth ciök 22 kɛ bɛth 3. So nyuuth lätdɛ kɔn guut ŋɔaani ce̱tkɛ min tuk cä ɣɔaa lätdɛ kɔn tuk ŋɔaani. Tuk cä ɣɔaa lätdɛ kɔn tuk dui̱rä kɛnɛ lam mëë bëë kɛ kui̱ dui̱rä. Kä nyuuth lätdɛ kɔn thuɔ̱k cä bä Kuɔth kɛnɛ wuɔc lamɛ. Nɛmɔ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p in met kɛ nyuuth kɛnɛ tuk cä ɣɔaa.